Bawi, tufang hi maw, na hi Falam khuasung i mawi biknak, khuacuannak nuam biknak hmun hi si. Si. Wow, mawi dan cu. Pule, tu pung in zuk aw. Zuk in zuk maw? Aw, e. Mawi tuk si hi. Hei, zo la. Nangmah si ko wal mizan cu na tlan i ko bawm ding e khi e tin feh le feh ngaingai lo. Nangmah hman ka ṭhuat hlo ding na ti kha kan feh kan pok ah cu. Nangmah si ko wal. Nangmah. Riak ti um ṭheu lai. Riak ti um ṭheu si. Ka zun zong hin thei lo bang sak rori vai nung maw? Oh, kan fek. Arre, zote si. Dai salu. Dai salu. Dai lo e. Fek te nang mi si. Kan nung lai thawi tum ko kha mi pawl si. Oh, okay. Nanmah pawl ruangah ka lut ta ko. Tung men pai a. Ai, hi vek cu um ro mi si. Aha. Nanmah si lo maw kan nungzan ka nau pang tu pawl kha? Cucu yan a duh i. Lungrualnak kan tuah ning maw? Kan buai ning. Pacang cio cio buai ka duh ko. A le maw? Salam ta hi kan thang sau tak ka ruat zo nan. Thungaiten public space kan timi cu mi pakhat, mi bulpak pakhat hrang tuahmi a si lo i, misenpi hrang tuahmi a si ruangah misenpi sung i telmi nang le kei in kan duh dan in zohmawi takin lennak ding hmun a si. Kan duh dan dan in tlanlen kan ti tikah public space hmun i thlun dingmi dun le dan pawl thlun hngilh lo ding a thupi rualrual in kan tlanlen dan ruangah kan kiangkap pawl nuam a thei loin an um ding tla phan a um ngaingai. Misenpi tlanlennak hrang i tuahmi public space, golf thawinak tual siseh, bawlrawn, pangpar dum, lamzin pawl, calai buk pawl, atu fang Falam khuasung i a lar zetmi view point tivek pawl, misenpi hrang i tuahmi hmun dangdang ah tla kan leng tikah mai tlanlen dan ruang i kan kiangkap pawl hrang hnaihnoknak a suak pang lo dingin kan ralring a ṭul zet. Duhduhnak ah hnawm hlon loin hnawmpung sungah hlon, thlun dingmi dan thlun tivek hi a picangmi rammi sinak i pianhmang khal a si. A si, mino kan si vekin tlanlen a nuamnak hmun ah mai rualpi pawl thawn totlang in zu in tivek maw, kuak fawp tivek hi mino tampi i paihmi a si. Himi cu milai zohman i kham theih lomi thil le zohman i thup rero theih lomi thil a si. Curuangah cutivek kan tuah duh khalle misenpi theih dingin le mai kiangkap hrang hnaihnoknak tuahnak hrang si loin mai nuamnak hrangte lawngah tuah dingin kan lo forh duh a si. Mai kenmi palang maw, tidai dur maw, kuakbul maw, cuvek pawl khal khuai le duhdah zet i hlonta men lo dingin le kuva ti tla phuih hluahhlo si loin Falam khuapi mi diktak langternak thawn felfaiter ta dingah duhdawtnak thawn kan lo sawm fawn a si. Kan Falam khuapi a thiangfai vivo i a mawi sinsin theinak ding hrang mipi tlanlennak hmun ah misenpi nuam zet i kan leng theinak ding hrang ramsung ramleng mikhual pawl an ra leng tik i zohṭhim a tlakmi Falam khuapi tiin an hminsin theinak ding hrang. Nang le kei, kei le nang. Kan zate. Tuanvo kan nei.